Bom, bidum, bidum, bom, badum, bom, bidum, bom, bom. Anda ullumikkut nuannaalaarluni. Ha? Assertipput, okay. Tikilluaritsi kammakkuut. Anda kingumut uteqqippoq ullumikkut nuannaalaarluni. Soortoq. Ilami una tununni takusinnaavisiuk nunarput qorsuusoq? Aa? Nunarput qorsuujuarsinnarpoq. Aa, tassami Grønland taanna pinngilara kisianni coronavirusi avatsaaliorsimavarput. Maannamut. Ila ilumummi kalaallit pikkorissusi. Kisianni kammakkuut nalunartoqartuaannarpoq imaassinnaavoq uteqqissinnaasoq, taamaattumik suli mianersortariaqarpugut. Tikilluaritsi, coronavoq aallartippoq. Kammakkuut meeqqat apeqqutaat massakkut sammiinnariartigit. Manera tikilluarit. Iva apeqqut siulleq soqutiginartorujussuaq. Covid-19 uninnissaa ilimanarpa? Panera. Soorunami unikkumaarpoq, kisianni naluarput qaqugu unikkumaarnersoq. Sivisoorujussuusinnaavoq. Qaammatit arlaqarsinnaarput, imaassinnaavoq aamma ukiut arlaqarsinnaasut. Kisianni massakkut ilisimatut nunarsuaq tamakkerlugu akiuussutissamik kapisalernissatsinnut ulappupput taamaalilluta akiorluarsinnaanngorniassagatsigu. Panera, tusarluarnaq, neriunniarta ungasinngitsukkut ilisimatut nassaarumaartut. Ingerlaqqipallattariaqassuugut. Naalakkersuisut siulittaasuat ilaa assaa paasissutissarpassuit coronavirus pillugu minnerunngitsumillu aamma pisortaninngaanniit peqqussutit innersuussutit ullormiit ullormut ullualunnguit ingerlanerani nutaartartaqattaarlutik ulapissimassaqaasi aamma ilissi. Kisianni Naalakkersuisut siulittaasuat pissutsit taamaatsillugit meeraagaanni inuusuttuugaanniluunniit taava malinnaaniarnissaq eqqarsaatigalugu qanoq iliorsinnaavugut? Tassa uani meeraagaanni inuusuttuugaanni taava pingaartupilussuuvoq angajoqqaasi oqaloqatigissallugit qanoruna pisortat oqariartuuteqartut. Uagutsinnut qanoruna paasisariaqartut. Kammalaatigut orneqattaarsinnaavugut. Paatsuungagissi, arlaatigut nalerngigissi, ilinniartitsisusi aperisigit, aamma angajoqqaasi aperisigit. Aap, paatsuungagussi, arlaatigut nalornigussi, taava aamma sianersinnaavusi uunga 80 11 80 imaluunniit SMS-ersinnaavusi 1899-imut. Kammakkuut naggataani ilami ernumasoqaqqunagu una tununniittoq qorsuk. Aapaluttunngoriataarsiuk. Soormita? Illit, illikasi naamik tamaani tikilluaqqusaanngilatit. Takuuk, una ilisarnaq. Aap, takorsat. Nuannarinngisat ilaa. Kammakkuut coronavirusi avatsaaliortigu.